250 000 сомы фермерон хӕдзарады куыст сног кӕнынӕн. Ацы фӕрӕзтӕ мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы фӕлгӕты райста Тауаситы Алан. Программӕйы архай, программӕ архайы 2021 азӕй. Йӕ фӕрӕзты руаджы фермеры куыстуат йӕ къахыл слӕууыд. Гӕззаты Зӕринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Сау тӕппытӕ хъулон хъуццыты мыггаг нӕм фӕзынд дыууынӕм ӕнусы ӕртынӕм азты, фӕлӕ ныр дӕр ма арӕх ӕмбӕлы. Ӕмткӕй райсгӕ ӕхсырдӕттӕг хъуццыты процент у ныртӕккӕ 507, сӕ уӕз у 600 килограммы бӕрц, уымӕ гӕсгӕ сын хӕринаг дӕр дзӕвгар бахъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг хъуамӕ йын уа уидаг дыргътӕ, силос, фосхизӕн рӕстӕг та сын хъуамӕ уа цъӕх кӕрдӕг. Породы у нас черноперстые и красностепные. Хорошие коровы местные, адаптируются хорошо к нашим местностям. И рацион мы подобрали хороший, у нас рацион из семи видов. Тауаситы Алан ӕмӕ йе мбӕлттӕ фермеры куыстыл сӕхи ӕрӕджы бафтыдтой, кӕнынц сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Дыууӕ азы размӕ сӕм сӕвзӕрд хъуыды, хаццоны райсын цавӕрдӕр бӕстыхайы, балхӕнын цалдӕр хъуджы. Цӕмӕй сӕ фӕллӕйттӕ ӕмӕ сӕ куыст донхиды бынты уадау ма фесӕфой, уый тыххӕй сын стыр ӕххуыс фӕцис мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ. Алы фермерӕн дӕр рахай кодтой 250 000 сомы, 1 000 000 сомы бӕрц фӕрӕзтӕ та бахардз кодтой хӕдзарады райрӕзтыл ӕмӕ ӕхсыры цех байгом кӕныныл. У нас больше средства ушло на покупку охладителя, там, доильной системы и кормов вот этих. В общем, на стройку все ушло у нас в основном. А на покупку коров у нас не так много оставалось. И Ӕдӕппӕтӕй Дыгуры районы мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты бафыстой 125 социалон контракты. Бадзырды сӕйраг нысан у куыст ссарын, амалхъомдзинады куыст ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хи ӕххуысадон хӕдзарадыл кусыны хъуыддаг. Программӕйы бацархайӕн ис бынӕттон социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центры курдиат ныффысгӕйӕ кӕнӕ та фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадмӕ бацӕугӕйӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы аз ахӕм социалон контрактты бӕрц хъуамӕ суой минӕй фылдӕр. На текущий год изначально планировалось, допустим, по осуществлению предпринимательской деятельности охватить 420 человек по республике, но так как наплыв на самом деле был очень большой, то получилось в итоге 448 человек, охваченных этой помощью. Это не просто люди, это семьи, зачастую многодетные семьи, поэтому получателей помощи, в принципе, по количеству человек их намного больше на самом деле. По ведению личного подсобного хозяйства, например, планировалось чуть-чуть больше, но так как мы перераспределили средства между мероприятиями социального контракта, то получилось 209 человек, которые получили по данному мероприятию. И тем не менее, по осуществлению предпринимательской деятельности многие осуществляют свою деятельность именно в сфере сельского хозяйства, в том числе разведением крупного рогатого скота. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕ Мӕгуырдзинадимӕ тох йӕ куыст райдыдта 2021 азы. Йӕ сӕйраг хъуыды у фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ зынвадӕтты цӕрӕг адӕмӕн ӕххуысы къух бадарын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.